Wrth i fi nosi yn Llansannan, mae Cor Ogwen a'r Cylch wedi cyrraedd yr Eisteddfod. Ac yng nghanol bwrlwm yr Eisteddfod, mae Mari wedi darganfod y gelyn. O, dwi'n wedi gyrraedd! Mae o'n hogyn drwg. Di Gor o ddim yma, ond dwi dal o lyfio fo. Ddim yma i di hynny. OK, cariad. Na, bechod de. Dwi yma i supportio ti yna. Ie, dwi'n gwybod. Hanna andros o gystadleuaeth dda yma, dwi'n syni mae yna 3 cor yn does? Oes. Wrth i'r cor wneud i ffordd yn nerfus gefn llwyfan, mae'r gystadleuaeth yn dechrau. Y cyntaf i'r llwyfan, Cor Meibion Bro Aled. Ac yn ail, Cor Rhuthun a'r Cylch dan arweiniad Robat Arwyn. A safon canu'r 2 gor cyntaf wedi gosod y nod, mae Cor Ogwen a'r Cylch yn camu ymlaen am eu cystadleuaeth cyntaf erioed. Mae rhywun yn chwifio i greichio gwmpas. Ond mae'r cor yn swyndio dda. Wedyn y lleidfa di plesio. Dwi di plesio. Nathon ni drwddi, nathon ni'n trwel, ond am disasters. Dwi'n meddwl bod ni mewn lle da. Mi nath y gynulleidfa fwynhau, a mae'r cor di mwynhau, a mae Neil di cael profiad bendigedig.